Dan bermula kemah di tempat terbuka jika tidak diikatkan akan layarnya dan tidak diturunkan akan kakinya layar, maka dianya kemah dan barang dalamnya kemah sama seperti barang di tempat terbuka. Nyang geukheun kemah kayée. Kayée teumpat ikat taloe, kemudian ateueh taloe nyan na bubông. Nyan gaki bubông nyan keu bintéh. Na saboh model teuk kemah bubông mantong hana bintéh. Nyoe kemah nyang geubicarakan uroe nyoe na bubông dan na bintéh, nyang keudua-duanya dari layeue ataupun ija. Kondisi jinoe kemah nyan bubông hana geutarek, ka geugulong, gaki bubông nyang ditreun jeuet keu bintéh pih hana ka geugulong. Na barang di dalam nyan, barang nyan sama lagée barang tapeuduek di teumpat teubuka. Kareuna adak na kemah lagée hana, bubông ka meugulong, gaki bubông nyang jeuet keu bintéh pih meugulong. Oleh kareuna kemah huköm jih ka saban lagée teumpat teubuka, disyaratkan pada keadaan demikian barang itu terpelihara berkekalan pandangnya seseorang. Berarti barang di dalam kemah yang terbuka, bubông dan bintéh, lagée barang bak lapangan terbuka beuseuring takalon. Tiep saát takalon lé keunan, tiep saát takalon lé keunan. Teukeudi dicok dalam kondisi lagée nyan, pancuri nyan meunyoe trok nisab, jeuet geukoh jaroe. Nyan jeuet geukait meunyoe kemah nyan di teumpat teubuka. Berlainan huköm meunyoe kemah nyan di teumpat ureuëng ramé, walaupun masjid, lorong, jalan, nyan ka jeuet keu teumpat teupeulihara saboh-saboh barang walaupun hana seuring takalon. Wa illa bi an syuddat atnabuha wa urkhiyat adzyaluha fa hirzun. Dan jika tidak diikatkan dan tidak diturunkan, berarti na geuikat layeue sebagai ubông dan na geupeutreun gaki bubông nyan sebagai bintéh. Jadi kemah nyang na geuleueng bubông dan na geupeutreun gaki bubông sebagai bintéh. Meukurong berarti rot ateueh teutôp ngon bubông, geuniréng teutôp ngon gaki daripada bubông. Dengan bahwa diikatkan akan layarnya kemah, maksudnya layar yang di atas sebagai bubông, dan dipeutreunkan akan gakinya layar sebagai bintéh. Meunyoe kondisi kemah lagée nyan, dianya kemah itu terpelihara barang di dalam dengan syarat ada satpam yang kuat padanya kemah. Karena bintéh jih hana meugunci, bintéh untuk padek mantong, nyan baru jeuet keu hiret barang di dalam beuna ureuëng jaga. Ureuëng jaga pih bék ureuëng keunong corona karab maté. Teukeudi na pancuri meulhèe boh nyan ék geulawan. Walau huwa naimun, walaupun dianya hafid itu tertidur, berarti meunyoe na ureuëng nyang jaga dan kuat walaupun teungeut, lam teungeut icok barang nyang geukoh jaroe. Hana syarat ureuëng jaga nyan beutôi-beutôi jaga bleuet sabe-sabe, hana payah. Dan dalam kitab Raudhah ka asliha, atau tidur ianya hafid di sampingnya mata benda. Meunyoe takalon ibarat matan Minhaj, au walau huwa naimun, walaupun penjaga itu tertidur, sang adak jiôh pih jeuet geuitlak. Tetapi dalam kitab Raudhah ka asliha geukait jeuet teungeut tapi bèk jiôh. Beutoe ngon barang, teukeudi jicok-cok barang teuk jaga. Ma meunyoe jiôh ngon barang ureuëng teungeut pih, ureuëng tumbon, biasa meunyoe ureuëng tumbon nyan payah that jaga bak tapugoe. Jiôh lom nyan protes, berarti geuba ibarat Raudhah oleh Jalal untuk geuilhaq kait kepada matan Minhaj. Karena pertama ilée tapakai kaidah al-kitab la yughna bil kitab. Saboh kitab tidak akan terkaya dengan kitab yang lain, dengan arti berhajat. Saboh kitab lheueh geutuléh lé pengarang biasa han sép penjelasan, takkid, dan sebagainya, kadang-kadang sengaja hana geutuléh, geuteupeue na geutuléh bak teumpat laén. Nyan ka tapeulihara adab, nyan bèk takheun tuwoe. Nyoe takheun tuwoe keu sidroe ulama nyang karang kitab kan hayeue that geutanyoe sang-sang. Sengaja hana geutuléh karena na di kitab yang lain. Karena antara saboh kitab ngon kitab yang lain saling mengisi. Hinoe hana geupeugah kait, pat laén na. Nyan kait jih pakai keunoe. Nyan dasar kaidah al-lafdhu idza utliqa yuhmalu alal muqayyad. Lafaz apabila hana geuboh kait, geupeutanggong kepada kait nyang na di teumpat laén. Barangkapat mantong. Nyan ayat meunan, hadis meunan, ibarat kitab lagée nyan. Nyoe matan Minhaj naimun, penjaga satpam tertidur. Itlak boleh jadi dekat dengan barang, boleh jadi jauh. Raudhah ka asliha geukait, boleh tidur tapi dekat barang. Nyan itlak nyan na dalam matan Minhaj geupeutanggong lagée takkid dalam Raudhah ka asliha. Jadi, Jalal geuba ibarat Raudhah ka asliha untuk geuprotes kata-kata naimun dalam matan Minhaj nyang geuitlak, padahai na kait hana geutuléh. Meunyoe hana salah, bait dalam Lataiful Isyarah, "Wa yuhmalul mutlaqu haitsu wujida alal ladzi bil wasfi minhu qayyida." Usul fiqh, kitab Lataiful Isyarah. "Wa yuhmalul mutlaqu mahma wujida." Dipertanggungkan akan yang mutlak di mana saja terdapat. Alal ladzi bil wasfi, ateueh yang dikaitkan dengan wasaf. Minhu qayyida, daripadanya wasaf itu dikaitkan. Pat mantong tameurumpok mutlak, meunyoe di teumpat laén na geukait, nyan nyang mutlak nyan diamalkan secara mukait. Lagée hinoe matan Minhaj naimun jeuet toe jeuet jiôh, Raudhah ka asliha beutôi. Berarti maksud deungon teungeut inoe nyang toe deungon barang. Jadi penjaga, satpam, teungeut jiôh ngon barang nyang tatitip inan hanjeuet keu hiris. Icu lé pancuri hana keunong koh jaroe. Ujong jih keunan, karena nyan nyang teungoh geubahas. Wa qaulu wa turkha, deungon rafa. Naba, naba hinan hinoe li raf'in tuléh. Bir raf'i, ya. Min atfi jumlatin ala jumlatin fi hiyazin nafyi. Dan bermula katanya Imam Nawawi kalimat wa turkha baréh jih deungon rafa. Cuma karena PA, UPA yang PA mupeunyakét. Mupeunyakét lah. Bina motai. PA mupeunyakét ujong. Alamat jazam jih geuteukeudi. Turkha marfu' ai. Alamat rafa geuteukeudi karena jih PA motai. Rakhia. Mutaya. Dari ataf jumlah ateueh jumlah. Kon ataf fi'il di ateueh fi'il. Jumlah turkha, PA dan naib PA geuataf bak tusyadda, bak tusyadda atnabuha. Fi haizin nafli, pada pihak nafi, berarti bandua hana. Hana geuikat layeue dan hana geupeutreun bintéh jih. Bintéh jih adalah gaki ataupun ujong daripada layeue nyang na bak bubông. Ai inin tafasyaddu wal irkha'u. Watée ka ta'ataf jumlah di ateueh jumlah, jeuet surah, wa illa jeuet surah jih jika ternafi ikat bubông dan peutreun bintéh. Jadi bandua hana. Kon salah saboh, kon salah satu hana, bandua hana. Bintéh hana geupeutreun, bubông pih hana geuikat. Berarti teuhah. Rungka nyan na, rungka kayée teumpat ikat taloe, sedangkan bubông dan bintéh geugulong. Walau sarraha bin nafi fil ma'tufi kal muharrari wa ghairihi kana wadihan. Dan jikalau geusareh ianya Nawawi dengan kalimat nafi pada ma'tuf, sama seperti muharrar dan lainnya muharrar, ada ianya ibarat itu jelas. Nyang di dalam ka karu, ya. Karena meunyoe kalimat turkha kan hana huruf nafi. Meunyoe seukira geutuléh lagée dalam muharrar, illam tusyadda atnabuha walam turkha, geuulang nafi, nyan leubeh jelas untuk ataf jumlah. Sedangkan hinoe bak tusyadda nyang na huruf nafi, bak turkha hana lé. Nyang hinan mungkin meugawa bacut. Cuma geutanyoe kiban tabela Imam Nawawi. Karena nyang tabaca kitab gobnyan hana geuulang nafi, sedangkan sumber kitab gobnyan bak muharrar. Muharrar na jawaban jih lagée bunoe. Karena geuataf jumlah, jumlah turkha adyaluha geuataf bak tusyadda atnabuha, berarti geuulang nafi nyang na di likot lam tusyadda, hana perlu geuulang lé. dan bermula binatang ternak di dalam bangunan yang terkunci pintunya, lagi meusambong ianya bangunan dengan tempat yang na penduduk, itu dijadikan hiris dengan tanpa ureuëng yang jaga. Weue leumo, weue kaméng, weue keubeue, tetapi na meugunci pintoe. Pintoe hinoe terbenar abah rot, tapi meugunci. Nyan meunyoe teumpat jiduek weue nyan hana aséng ngon rumoh peunduduek nyang na ureuëng, nyan jeuet keu hiris, hana payah na ureuëng jaga. Berarti icue leumo lam weue na nyang na meugunci pintoe, lheueh nyan weue nyan bék aséng di kalangan rumoh nyang na peunduduek, di lingkungan rumoh nyang na peunduduek, meunyoe trok kadar 1/4 dinar, geukoh jaroe. Karena terbenar cok barang dalam tempat yang aman. Wa bi bariyatin yusytaratu fi ihraziha hafizun, dan weue binatang yang terkunci pintoe atau abah rot, tapi letak jih aséng dengan lingkungan perumahan penduduk, bariyah. Nyan meunyoe tapeugét keu bahasa Aceh, daerah gampông nyang toe ngon glé antara lingkungan rumoh penduduk na kosong, nyan bariyah. Kalimat laweueng bahasa Aceh. Nyoe lagée nyan. Kon ureuëng Aceh droeneuh peue tatanyong peranakan. Bahasa Aceh kabeh gadôh tu. Gampông. Gampông, lheueh gampông na blang, na tanoh kosong, glé keudeh. Nyoe tanoh kosong nyoe bariyah. Nyoe bahasa Aceh kheun tempat kosong laweueng. Laweueng asli ideh di Simpang Beutong. Nyoe laweueng dengan arti tempat kosong, hana rumoh, hana perumahan penduduk. Hinan jiduek weue. Sang na ureuëng Padang Tiji jinoe. Weue di Punan Glé na, cot leupah Padang Tiji, cot. Hinan kan, weue ureuëng gampông dum. Rumoh hana, hana rumoh saboh. Pucok inan ra. Alah, ka tuwoe. Gohlom trok Simpang Beutong. Gohlom trok Blang Peutéh. Padang Waila. Padang Nila. Padahai lôn ngon ureuëng inan, ka tuwoe nan ngon hana lé ka meuninggai. Teungku Maidin, Mukim Bravo, nyan ngon nyang paleng akrab. Dan nyan teumpat meunaén kamoe, kon ngon Honda, ngon itangen. Hai Sigli ngon dari Padang Tiji 12 kilometer ngon itangen lam uroe tarék. Cot Padang Nila. Nyan weue mandum hina hana rumoh. Nyoe ceurita jameun, uroe nyoe hana rumoh lé lôn. Ka bak saboh nyan rumoh lagée Cot Lungku. Cot Lungku jameun kan teumpat ipoh PKI. Inoe hana lé. Ka meukarat-karat peugah rumoh, peugah keudè keunan. Nyan hinan, weue tok, hana rumoh, nyan kheun bariyah. Nyan meunyoe meugunci pintoe, meugunci babah rot, hanjeuet keu hiris meunyoe hana ureuëng jaga. Beda dengan di kalangan rumoh penduduk. Di kalangan rumoh, weue nyoe biasa ureuëng Pidie daerah-daerah Beureunuen, nyan di rumoh leumo na ju. Berarti meukongsi, oh, pajoh bu, ilôn bèk ék leumo. Geutanyoe jamé han teu'oh teubu, ureuëng nyang ka biasa kan. Nyan hana payah ureuëng jaga, karena di lingkungan perumahan. Nyoe asing. Nyang keuh contoh cot Padang Nila. Padahai beuna ureuëng jaga walaupun terkunci. Dan di bariyah, di tempat yang kosong dari rumah penduduk, disyaratkan pada jeuet keu hiris masyiyah beuna ureuëng jaga, Walau dianya ureuëng jaga itu teungeut. Walaupun adalah pintu itu kon ka habéh. Jadi meunyoe na ureuëng jaga, adak teungeut hana peue lagée bunoe cit. Tapi bunoe geukait ureuëng jaga nyang kuat. Inoe lagée nyan cit, hana geupeugah lé, ka lheueh geupeugah bunoe, nyang namanya ureuëng jaga weue beuteuga. Walaupun teungeut. Nyan surah pintoe teukunci, boh pintoe weue langsong ataupun abah rot. Walau kanatil abwabu maftuhatan usturita, nyoe hana ta. Ka keubloe makna jih teuk. Usturita, hafizun mustaiqizun, dan jikalau adalah pintu kandang itu terbuka, syaratkan orang pelihara yang jaga. Meunyoe teuhah pintoe hana meugunci, nyan ureuëng jaga han jeuet teungeut. Meunyoe pintoe teugunci, adak teungeut jeuet. Nyang ujong-ujong keu kamoe ho ilée. Ujong-ujong teukeudi dicu binatang, trok nisab sirqah, 1 dinar. Meunyoe teumpat ka jeuet keu hiris, geukoh jaroe. Meunyoe teumpat han jeuet keu hiris, hana geukoh jaroe. Dan bermula unta. Nyoe unta han jeuet keu kait, binatang ternak. Dasar kaidah dzikrul fardin min afradil a'am bi hukmil a'am la yukhassisul a'am. Geuseubut satu contoh daripada atra nyang le, nyang le inoe masyiyah, binatang. Unta satu contoh daripada binatang. Hukum nyang akan geupeugah ukeue teuk jeuet keu hiris ataupun han jeuet keu hiris, nyan hana meucéh keu unta ateueh nama binatang. Dan 'oh taboh makna pih bék makna unta lé. Ya. Karena lafaz lam Quran, hadis, dalam kitab, apabila kana makna yang dimaksudkan, bék taboh makna lughat lé. Hinoe nyang geumaksud deungon ibil binatang. Apa saja. Ada tatamah ternak, jeuet cit bacut binatang ternak, binatang peliharaan, kon unta, kon meucéh unta. Bermula binatang peliharaan di lapangan terbuka yang digeubeukan. Misalnya, meunyoe uroe geubeue, meunyoe malam istirahat. Na meurat leumo malam. Tur'a uroe dipeurotkan. Bahasa Aceh dipeurotkan karena binatang tur'a. Masalan nyang keu contoh, karena malam hana meurat, istirahat. Tetapi lapangan terbuka. Hana pageue, hana bintéh, hana bubong, nyan sahra. Muharrazah bihafizin yaraha. Dipeliharakan binatang tersebut dengan na ureuëng jaga nyang deuh kalon ia ureuëng jaga akannya binatang. Jadi, han jeuet le that berarti. Meunyoe le that kan bisa padub saboh ngon laén. Miseue, 10 boh. 10 boh binatang imeurot atau iéh, sigoe kalon keudeuh mandum, teutapi meunyoe ka 20 ka padub untuk na nyang meutindeh iéh, padub han jeuet. Sigoe pandang beudeuh mandum, taruhlah, 10 nyan atra hana geupeugah inoe, tapeugah tanyoe, nak mudah bacut. Beudeuh kalon. Maka jika tidak nampak ba'atnya binatang karena keadaannya ba'at dalam lhok misalnya, maka demikian ba'at itu tidak dihiriskan. Na lhok limbo, lhok limbo. Lam padang nyan na lhok, na cot. Nyang ateueh cot deuh kalon, nyang lam lhok bacut han deuh nyan. Nyang han deuh nyan han jeuet keu hiris. Jadi, pancuri harus belajar ilmu ceumeucue. Na pancuri nyan nak lôn ijazah. Meunyoe lagée nyan keuadaan leumo iéh, na ureuëng jaga, nyang lam lhok neucok. Teutapi bicara hana koh jaroe. Yang namanya ceumeucue tetap hareuem. Bèk neurôn mandum. Nyang ka ijazah ileumèe ceumeucue, jeuet cue ata lam lhok, hana ka meunan. Hana koh jaroe, karena han jeuet keu hiris. Bèk neucot ata nyang dih kalon lé ureueng jaga, koh jaroe. Yang namanya ceumeucue tetap hareuem. Dan jikalau tidur ianya ureueng jaga, jauh daripadanya masyiah, teungeut meugroe-groe hana geukalon, atau tasyaghala, ataupun bimbang, tasurah bimbang lawét nyoe aju. Ka mangat jinoe surah karena contoh. Gobnyan ditugaskan untuk jaga leumo 10 boh bunoe, tapi cit-cit pun lah. Tasyaghala. Na ureueng jaga tapi bimbang. Lam takun muhtarazah lah, tidak ada binatang itu terpelihara baginya. Hafid. Hana jeuet keu terpelihara bagi gobnyan karena hana geujaga. Bunoe yaraha, beugeukalon. Kalon, jeuet siat geupinah mata, siat geukalon lom. Nyoe hana gadoh, han jeuet keu hiris. Berarti meunyoe jicok saat gobnyan teungoh gadoh maén chip, hana koh jaroe. Nyang keuh ileumèe keudua. Ileumèe peurtama lam lhok tacok, ileumèe keudua talum gobnyan ilèe. Watèe saat ka laloe. Hana koh jaroe, tapi yang namanya ceumeucue tetap hareuem. Dan jikalau tidak sampai suaranya hafid akan ba'adnya masyiah, apabila menghardi ia akannya masyiah, maka dalam kitab Al-Muhadzab dan lainnya, bahwa demikian ba'ad yang han deuh su itu tidak dihiriskan. Bunoe nyang kana dua boh surah han jeuet keu hiris, pertama lam lhok, kedua ureueng jaga gadoh. Nyang keulhèe teukeudi paroh, paroh takheun. Na takheun deuet binatang tu. Deuet, deuet ureueng. Binatang watèe taheuek-heuek nyan tapeucuih. Nyan tapeucuih aju. Oh tapeucuih han deuh. Jiôh, ureueng jaga jiôh, oh geupeucuih han deuh. Hardi binatang kan cuih, cuih han deuh. Nyan nyang bak deuh teuntang deuh 10 meter tateukeudi aju. Nyan bak 10 meter jiôh ngon ureueng jaga icok lam hiris koh jaroe. 15 meter keudeh han deuh watèe geupeucuih. Hana koh jaroe. Ha, lhèe boh ka ileumèe. Solusi ceumeucue nyang hana koh jaroe. Nyang peureulèe ijazah eunteuk takheun ajaz tukum. Nyan teuntang deuh deungoe suara hardi diam ulama laén daripada iktibar sampai suara. Berarti nyang ka geu-ACC dua boh bunoe lam lhok dan bimbang ureueng jaga. Teuntang deuh deungoe watèe tahardi ngon han deuh na ulama nyang hana geubicara, geuiem mantong. Li imkanil adwi ila ma lam yablughu. Pakon hana geubicara? Karena mungkin lari orang yang jaga kepada binatang yang tidak sampai ia suara akannya binatang. 10 meter deuh, 5 meter teuk han deuh, geuplueng ukeue bacut, jak paroh nak deuh. Geutinjau kepada mungkin geuplueng ureueng jaga, teukeudi leumo nyan dicue bak 15 meter teutap beukoh jaroe. Walaupun han deuh suara karena mungkin geujak bacut untuk jak paroh. Nyan bèk salah bari, meunyoe aduwi musoh, adwi lari. Wala tarjiha fi raudhati ka asliha, dan hana jinéh tarjeh di antara ureueng nyang iktibar beudeuh su dan hana iktibar beudeuh su dalam kitab Raudhah ka asliha. Meunyoe hideh hana keunoe pih hana, cuma geupeugah mantong na dua pendapat. Tetapi walaupun dalam kitab Raudhah ka asliha hana geutarjeh, di dalam na qauluhu fil Muhadzab, marjuh. Laéh berarti, laéh pendapat nyang meunyoe jiôh han deuh su hana lam hiris, nyang muktamad tetap dalam hiris, geutinjau kepada mungkin lari ureuëng nyang jaga. Dan bermula yang dihuwakan, yang sedang berjalan tapi ditarik dari depan. Ureuëng mé binatang le na dua macam. Na nyang saboh macam, limong boh tateukeudi. Limong boh binatang geumé, meunyoe geumé gulam, peue nyang beutôi ya? Geuba. Geuba, geuhue. Payah bupah-pah. Bupah-pah ibarat. Limong boh binatang geuhue lé sidroe ureuëng. Dan antara satu, dua, tiga, empat, lima na meuhubongan daloe. Maqturah kheun. Lagée nyan tamé binatang le, boh jih na ikatan satu sama lain, ureuëng mé dikeue that geuhue saboh. Laén sitat keudroe na taloe. Maqturah kheun. Nyan ék jeuet keu hirit karena na taloe. Geuhue laju saleh hana geu-eu u likot. Karena ureuëng saleh hana teuntée jih tapakék beurangkapat jih. Keu nyoe kan? Leubeh-leubeh nyang teungeut watée beuet nyan hana, ilong hana pakat sagai. Ada hana neujak pih jeuet. Atau keunoe teungeut geubu teuma. Cuma meunoe neujak, pahala beuet na. Asoe nyang beuet. Teuma rezeki inoe na bak YouTube. Hana teumeung deungoe inoe, teungoh bak YouTube. Nyan binatang nyang meurantô, nyang ka leumah basa Aceh bèk gadôh. Nyoe meurantô, na taloe dari binatang keu binatang, meurantô. Ureuëng dikeue sagai geuhue. Geuhue saboh laén diseutôt keudroe. Nyan maqturah dalam bahasa kitab. Karena pakon han lôn kheun bahasa Arab, bahasa Arab gohlom teuntée nyan. Arab pageue. Nyoe kan bahasa fasahah, bahasa Quran. Maka bahasa kitab takheun bahasa Arab hana teuntée nyan. Meunyoe na awak-awak Arab sisat trok keunoe tanyong, neufoto ilée, nyoe leumo na limong boh meuikat ngon daloe, bahasa kah peue. Teuntée na laén. Li ajlillah, glik-glik Allah ikheun. Lôn deungoe lagu na teks, nyoe teks. Ha, na tulisan li ajlillah. Karena Allah. Oh, ikheun glik-glik Allah. Li ajli nyang glik-glik ikheun. Ka paloe Arab nyoe, ha, si. Itanyoe jeuet bahasa Quran, bahasa kitab, hana peue jak marit ngon awak nyan jiglik-glik até. Untuk bak glik-glik nyan ka hana teupeue lé. Maka ilôn han tem marit ngon ureuëng Arab trok. Mangat taiem, hana lé peugah haba. Ya, nyoe tapeugah haba tanyoe padum droe murit, urosan jih murit tanyoe lé. Nampu lé. Mana jok péng pih jeuet cit. Dan bermula, pusat nyoe rah, meurantô. Binatang meurantô nyang teungoh ijak. Kon di éh, keu idong, sa'irah. Peue nyan? Tuqadu, yang ditarikkan. Karena na dua, nyang ureuëng jak dikeue tuqadu, dihalau beutôi. Peue bahasa Indonesia? Tarik. Meunyoe halau rot likot, eh? Jih sauqu, halau dari likot baru. Binatang ikeue, nyoe ureuëng dikeue Teungku Imum. Tuqadu, ditarik. Ya, kamu gambar aja kan? Dua macam. Nyoe tuqadu, Teungku Imum ikeue, imum binatang. Disyaratkan pada ihraznya binatang akan paling ureuëng huenya binatang kepadanya binatang tiap-tiap saat. Jadi, han jeuet ureuëng saleh. Na padub boh langkah geujak, geungieng lé. Geujak lé, geungieng lé. Cuma padub goe lam kilometer, hana geupeugah. Beuna paleng. Han jeuet saleh. Dum na paleng. Dengan sekira-kira nampak melihat ia akannya binatang. Han jeuet paleng meunan hana deuh. Hanjeuet lagée ureuëng saleuem. Hai, saleuem seumayang. Saleuem seumayang beudeuh mieng geutanyoe bak ureuëng likot. Nyoe hanjeuet padahai beumeugisa badan-badan. Nak deuh u likot, peue mantong bak limong boh, peue hana lé. Padub na jiôh sigoe paleng nyan nyang hana geupeugah. Ka hana geupeugah. Taeu lam ukeue kadang na, "Warakibu awwalaha kaqaidiha." Nyan that nyoe ureuëng jak ikeue geuhu hana geuduek. Jinoe teukeudi ureuëng nyang geuduek awainya makturah, nyang dikeue geuduek. Nyan politik nyan. Meunyoe geujak tapak hék kan? Meunyoe geuduek hana hék. Nyang teungoh tabeuet hinoe kon masalah geuduek ngon hana geuduek. Jeuet keu hirit ngon hana jeuet keu hirit. Kaqaidiha sama seperti ureuëng tarek. Jadi teukeudi hana geutarek geujak ngon tapak, tapi geuduek sama huköm. Barô jeuet keu hirit binatang limong boh nyan, meunyoe dicue geukoh jaroe beuna geukalon. Seuring-seuring geukalon. Maka jika tidak nampak melihat ia ureuëng geuduek atau kala ureuëng hue akan ba'atnya karena padek, maka dianya itu tidak dihiritkan. Nyoe ileumèe ceumeucue lom. Ngon peue padek? Sedangkan jih meurantô nyoe. Bèk tabicara nyan, hai tapike teuh. Unta limong boh, na taloe maséng-maséng. Bunoe kon watèe sigoe kalon deuh bak limong. Saat alèh pakriban keujadian, oh kalon peuet boh nyang deuh, saboh teuk han deuh. Nyan saat hana deuh nyan nicue, hana koh jaroe. Nyan politik lom. Solusi ceumeucue bèk keunong cok jaroe, jaga ureuëng kalon ka padek, tekongan, tekongan. Tekongan nyan. Watèe tekongan, gohlom habéh iwét nyang likot, han deuh geu-eu. Cuba cu. Nyan, keu le that ileumèe dak beuh ngon galak. Trok bak ceumeucue na ileumèe. Cuma untuk menghindar koh jaroe bèk tuwoe. Syarat nyang pertama, iltifat. Sering geukalon lé ureuëng hu atau ureuëng geuduek dikeue. Dan syarat nyang keudua, bahwa bèk leubeh meurantô di ateueh sikureueng. Nyan berarti gerbong jih sikureueng boh jih. Geurtapui. Lagèe geurtapui kan na camiek ya. Nyoe sikureueng boh unta jih. Ya. Lil adah al-ghalibah. Karena kebiasaan yang banyak. Kebiasaan nanggroe ureuëng Arab nyang banyak watèe geumé binatang nyang lagèe nyan cara sikureueng boh paleng le. Berarti meunyoe 10 boh, nyang keu-10 hanjeuet keu hirit, walaupun selalu geukalon-kalon. Fa in zada faka ghairil makturah. Maka jika lebih 10, sama seperti hana meurantô. Hana meurantô unta le, hana taloe satu sama lain, hana meuikat. Hana jeuet keu hirit, ai fazaid ghairu muharraz. Artinya, yang leubeh dari ateueh sikureueng tidak dihiritkan, walaupun na taloe, na meuikat. Nyan keuh ileumèe lom. Pancuri meunyoe keuneuk ceumeucue unta nyang meurantô, binatang nyang meurantô, kalon na leubeh sikureueng, meunyoe leubeh nyang keu-10 jeuet koh. Cok aju hana keuleueng koh jaroe. Ya, ka peuet boh ileumèe ceumeucue, peue mudah that meurumpok. Wa ghairu makturah bi an tusaq laisat muharrazah fil asahi. Dan bermula yang hana meurantô. Artinya, terlepas satu sama lain, hana meuikat, hana saling na taloe satu sama lain. Lheueh, bi an tusaq, dengan bahwa dihalaukan, kon tuqad, meunyoe tuqadu tarék, na taloe keu geutarék. Meunyoe suqadu diparuhkan, rot likot. Jadi unta rot keue limong boh hana taloe lheueh ureuëng paroh rot likot. Nyan peue huköm? Laisat muharrazah fil asah. Tidak, ianya binatang itu terpelihara pada pendapat asah. Berarti meunyoe ikalon ureuëng jaga rot likot geuparoh nyan jeuet cok aju. Meukeue-keue jeuet cok aju. bukon dalam hiris. Fil asah, tapi pendapat yang kuat. Pakon, li'annal ibila la tusiru hakadha ghaliban. Karena unta tidak akan berjalan seperti ini pada kebiasaan. Unta han tem jak meunyoe teungku imum likot. Beuna teungku imum ikeue. Berarti meunyoe makturah inoe bicara jih tentang unta. Hana roh binatang yang lain. Karena yang namanya unta na beda di antara tahu dan taparoh di likot. Meunyoe taparoh likot han tem jak. Maka harusna ureuëng hue dikeue. Wasani muharrazatun bisa ikeha. Dan bermula pendapat mukabil asah, unta geuparoh dikeue itu dihiriskan, terpelihara dengan ureuëng yang parohnya unta, yang sampailah pandangannya kepadanya unta. Tapi kait lom, deungon na ureuëng paroh likot, asai ubé deuh geu-eu. Bék le that, muploh boh nyang ukeue han deuh lé teuk. Nyang ubé deuh geu-eu saban lagée huköm unta geuhue dan meurantô taloe bunoe. Kal makturah masuqah, saban nyang geuparoh lagée nyang geuhue, meurantô lagée geuhue. Wa huwa aulal wajhaini fi syarhi saghiri, dan dianya pendapat sani geukira jeuet keu hiris deungon na ureuëng paroh di likot, aula daripada dua boh wajah dalam kitab Syarah Saghir. Kitab Syarah Saghir karangan Imam Rafi'i kon asah aula. Bak pendapat laén inoe geutuléh aulal wajhain, berarti khilaf tarjih di antara Syarah Saghir dengan Minhaj. Wa abbara fil awwali fil muharrari bil asybah, dan geuibarat ianya Rafi'i pada yang pertama asah, laisat muharrazah bunoe, lam kitab Muharrar dengan al-asybah. Kon asah, kon asybah, lebih kuat. Wa minhum man lam yuqayyidil makturah bi adadin. Dan di antara para ulama na nyang hana geukait nyang meurantô deungon bilangan. Bunoe keunah ét sikureueng. Bahwa bék leubeh meurantô ateueh sikureueng. Na ulama nyang hana geukait, nyang peunteng meurantô na taloe antara saboh keu saboh nyang laén, hana geubatasi ét sikureueng. Wa tawassata Abul Farjis Sarakhsi faqala, dan geucok jalan teungoh lé Abul Faraj As-Sarakhsi, maka berkata ia, "Fis sahra la yutaqayyadul qitar bi adadin." Di lapangan terbuka tidak dikaitkan meurantô dengan satu bilangan. Adak 10 boh pih jeuet meunyoe di lapangan terbuka. Wa fil amran yu'tabaru ma jarat bihil adah fih. Dan di tempat yang berpenduduk, lam gampông, ureuëng mé unta meurantô bunoe diiktibarkan barang yang berlaku dengannya barang oleh kebiasaan padanya gampông. Kalon ureuëng-ureuëng biasa mé-mé unta lagée nyan geuhue padum boh. Oh, trok 10 leubeh ka keu lagée nyan. Oh, ét sikureueng boh ka keu lagée nyan. Berarti geubeda di antara di lapangan terbuka dan tempat yang na berpenduduk. Dan dianya yang berlaku adat, meunyoe di tempat yang na penduduk, barang di antara tujoh hingga 10. 10 paléng le, tujoh paléng niet. Maka jika lebih 11 berarti tidak adalah yang lebih itu terpelihara. Jicu nyang ke-11 hana koh jaroe. Qala Rafi'iyyu wa huwal ahsan, kheun Rafi'i, dianya beda di antara gampông dengan tempat terbuka lebih elok. Dan geuibarat ianya Rafi'i geulantoe ahsan dalam kitab Asar Raudhah dengan asah. Nah, inoe berarti tentang ibarat na asah, na aulal wajhain, na asybah. Berarti meunyoe lagée nyan han jeuet tamat lé geutanyoe asah nyan kuat dan asah nyan khilaf ashabil wujuh. Hana teuntée. Menurut perhatian Teungku di dalam Qulyubi, Wasani muharazah huwal mu'tamad. Pendapat yang kedua, taparoh, hana meuranto, taparoh dikeue jeuet keu hireuen. Kuat sani nyoe. Laén pendapat asah. Wa kafanon fil qabri bi baitin muharradun dzalikal bait muharradun dzalikal kafni. Nyoe ka trok paturi gaphan mah. Dan beurumula gaphan. Pat gaphan lam kubur, pat kubur dalam rumah. Itu dipeliharakan demikian bait, dipeliharakan demikian kafan. Na kuburan lam rumoh. Icue, na keuh jaroe, teuntée gaphan meuhai, meunyoe saboh manyét ka hantrok 1.000 dinar kan? Na padum boh. Adakala kombinasi dengan buku yang lain. Rumoh, kubu. Kubu lam rumoh dibongkar, icue gaphan. Na kira gaphan nyan dalam hiris, dalam kubu nyang dalam rumoh. Kalau rumoh ilée, rumoh nyan ék jeuet keu hiris, nyang ka tabeuet ilikot rumoh baru jeuet keu hiris, tergantung barangnya. Parang, rampagoe, aue, beulangong, lam rumoh, teugunci jeuet keu hiris. Tapi meunyoe méuh, beuna mari lom. Ka hana ureuëng tiek méuh bak ruang tamu na, ka hana, na teumpat khusus. Nyan tergantung barangnya. Sikureueng-kureueng inoe na bintéh rumoh dan na pintoe teugunci, nyan ka jeuet keu hiris. Meunurot barang enteuk, honda tapeudong lam rumoh nyan kan ka jeuet keu hiris, meunyoe icue koh jaroe. Inoe na kubu lam rumoh nyan. Sedangkan rumoh jeuet keu hiris, nyan teukeudi jibongkar kubu, dicue gaphan, lam hiris cit dicok. Berarti koh jaroe meunyoe trok bilangan nisab. Meunyoe sidroe manyét kan padub na ayong gaphan lagée, na trok 1/4 dinar. Nyan hana trok. Nyan alasan karena hanseb nisab sirkah. Nyoe teungoh geutanyoe buet kon nyan teumpat icok na jeuet keu hiris. Wa kadza kafnun fi qabrin bi maqbaratin bi tarfil imarati, ai muharrazun fil asahi. Dan demikian gaphan dalam kubur di pemakaman umum. Artinya kubu lam rumoh, nyoe di tempat umum. Bom peue bohom? Bom. Bom Hiroshima. Bom, naha. Buhom, ka dua logat. Fihi logatani. Bom nakala buhom. Ureuëng angkuh buhom cit. Nyan bèk gadôh bahasa Aceh. Oh, trok geutanyoe mumat jaroe hai teupeu. Nanti musim nyoe ilée nyang taat keu Jokowi, ya. Peugah bosoh jih mantong. Buhom. Ya. Hana adab. Hana adab. Buhom. Buhom angkuh. Meunyoe teumpat ureuëng maté, bom. Bom. Nyan dalam bom nyan kubu, nyan baki na pancuri gaphan. Geukalon bitarfil imarah. Bom nyan jiduek bak ujong perumahan nyang na penduduk. Meusambong. Rumoh, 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 dan na ureuëng nyan bak ujong jih. Makbarah, bom. Nyan hinan dibongkar kubur lé pancuri, jicue gaphan, jeuet keu hiris. Berarti koh jaroe. Fil asah pada pendapat yang kuat. Bahkan lil adah, karena kebiasaan hana geupeugét bom di teungoh-teungoh gampông. Bak binéh. Bak binéh geude, mungken ya keu burông. Ya, bak teungoh gampông geubeudôh ureuëng lam kubu, ya klik enteuk, kai. Geupeugah bak ujong tadi. Wasani illam yakun hunaka harisun fahuwa ghairu muharraz. Pendapat meukebiasa, jika tidak ada di sana pada bom itu satpam, maka dianya bom tidak terhiris, dianya kafan tidak terhiris. Hana soe jaga, hana soe jaga kubu, hana satpam. Nyan hanjeuet keuhirit, berarti teukeudi dicue kafan, trok nisab, hana geukoh jaroe. Kamata'in wudi'a fihi, geukiaskan kepada barang yang diletakkan dalamnya makbarah. Tapeuduek padé saboh umpang bak kuburan. Icue kon lam hiris, icue kafan pih kon lam hiris. La bi madhi'atin. Hanjeuet keuhiris di tempat yang sunyi. Bi kasrid dhadi wa bi sukuniha wa fathil ya'i. Dua macam baréh, madhi'ah dan madya'ah. Buq'atun dha'i'atun, tempat yang kosong. Nyoe ka brat that lom, meunyoe bunoe kuburan meusambong ngon perumahan penduduk. Nyoe aséng that. Ban lingka kosong. Meunyoe kon blang uteuen, nyang hinan iduek kuburan. Nyan meunyoe hinan hanjeuet keuhirit. Kuburan di tempat yang jiôh dengan rumah penduduk, dicue kafan, hana jeuet keuhiris. Kama fil Muharrari, seperti barang dalam Muharrar. Lam kitab Muharrar, buq'ah dhai'ah jeuet geutuléh, kon madhi'ah. Wa ghairih, dan lainnya Muharrar. Fa innahu ghairu muharrazin, maka bahwa sungguh kuburan di tempat yang jiôh dengan rumah penduduk tidak menjadi hiris pada pendapat yang mu'tamad. Id la khatra wa la intihaza fursatin fi akhzihi. Pakon pendapat mu'tamad hanjeuet keuhiris? Karena tidak ada bahaya, kapan saja pencuri bisa. Hana rumoh, hana penduduk hinan, ijak ikuh laju icok kafan. Dan hana lum kesempatan. Nyoe bak tempat nyang toe ngon rumoh penduduk pun payah ilum kesempatan watée ka teungeut ureuëng. Nyoe barangkajan mantong, hana payah lum kesempatan dan hana bahaya bak cok kafan. Meunyoe lagée nyan keadaan, tempat nyan hana jeuet keuhiris. Berarti teukeudi icue hana koh jaroe. Dan pendapat sani, mukabil asah, berkata ia, bermula kubur itu hiris bagi kafan. Hana kalon pat iduek kubu. Meunyoe lam kubu icue kafan, teutap geukoh jaroe. Tempat yang terpelihara, nyang hana geukoh jaroe, kafan teungoh geupriek-priek. Teungku Imum teungeut, hana geuteungeut geupeuklam. Teungoh geupriek kafan, teungeut, icue teuh. Nyan kon hiris. Tapi pat geupriek kafan, dak lom nyoe lam rumoh ka jeuet keuhiris. Di luwa rumoh. Teungku Imum teungeut, ureuëng laén pih teungeut. Icukeueng, pancuri na doa peucukeueng, ipeuteungeut ureuëng mandum. Hanjeuet keuhirit. Haitsu kana, tapi haitsu kana, di tempat di mana saja. Pat-pat nyang na mantong hirit bagi kafan. Berarti meunyoe lam kubu icok, barangkapat iduek kubu, toe ngon rumoh, jiôh ngon rumoh, saban jeuet keuhirit, ikoh jaroe. Li'annan nufus tuhabul mauta. Karena jiwa yang normal takut ia akan orang mati. Nyan nyang gura. Hai. Gura ko nyan. Meunyoe normal, ya keu ureuëng maté. Geutanyoe meunyoe ya keu ureuëng maté, hana normal kan? Nyang ya kan nyoe ureuëng udeb. Ureuëng maté peue ya teuh, meugubeudôh hanjeuet lé. Bak an geunyak peukara. Nyoe kebiasaan. Kebiasaan geutanyoe normal, ureuëng ka maté jeuet. Pulom na ipeugah-peugah, burông jeuet keu burông, ureuëng maté jeuet keu burông, ureuëng inong madeueng nyang ka. Ureuëng agam madeueng hana jeuet keu burông. Nyang raya pruet nyang le that teumaju. Ka lagée nyan, ka geutuléh lagée nyan. Jiwa takut akan orang mati. Kon takut mati, meunyoe takut mati nyan gét. Orang mauta, orang mati. Walau kana bi maqbaratin mahfufatin bil imarah yanduru takhallufut tariqina anha fi zamanin yata'atta fihin nabsyu. Au kana 'alaiha harrasun murattabuna fahuwa muharrazun jasman. Dan jikalau ada ianya kubur di bhom yang diliputi dengan imarah. Nyan surah. Bhom lingka jih rumoh. Lingka jih rumoh dan na ureuëng, na ureuëng, kon rumoh kosong. Bak teungoh-teungoh peurumahan jiduek bhom. Nadir, jarang terjadi, sunyi orang yang lewat daripadanya makbarah pada zaman yang mungkin dalamnya oleh limeuh kubu. Hana pre ureuëng wét-wét. Na saja, meunyoe ka rumoh nyoe ureuëng teubiet rumoh jih. Sedangkan makbarah bhom di lingkungan perumahan, tapi na ureuëng wét-wét. Hana rumoh nyoe, rumoh jih ureuëng teubiet. Hana ditujan lom lé pancuri beubék na ureuëng. Nyang lagée nyan kondisi jih. Ataupun ada di atasnya makbarah itu satpam, murattabun, yang diaturkan. Teukeudi na nyang kosong ureuëng teubiet, tapi bak kubu nyan na ureuëng jaga. Fahuwa muharrajun jazman, dianya kubur itu jeuet keu hirit, hana beda pendapat ulama. Syarat jih, lingkungan perumahan penduduk, sering na ureuëng teubiet ataupun hana sering ureuëng teubiet dari rumoh, na ureuëng jaga. Wallahu a'lam.